Muzeum w Dydze, sektor Kaszub Północnych, dworek z Dąbrówki. Dworek wybudowano w latach 90. XVIII wieku, przebudowano w połowie XIX wieku. Drugą przebudowę dokonano na początku XX wieku. U nas mamy Zduna, który opowie, jak wygląda budowa takiego pieca kaflowego. Piec to jest najzdrowsze i najtańsze źródło ogrzewania. Najzdrowsze jest dlatego, że nie pali powietrza i dlatego jest zdrowe, bo się do tej temperatury nie nagrzeje, a najtańsze, bo można w nim spalić praktycznie przysłowiowo wszystko, tak? Wszystko, co jest i on będzie ciepły i będzie ogrzewał. Rodzaje pieców są różne, małe, duże, średnie. Wszystko jest obliczane według pomieszczenia, które ono ma ogrzeć. Znaczy ten piec to jest według szkiców, jak był kiedyś postawiony i go odtwarzamy, żeby dokładnie był taki sam. Dostosowywuje się do majstra, który go postawił pierwszy, tak? Ja tylko robię to samo, co on. Mam druty i wtedy każdą kafel wiążę drutem, tutaj, tak? I on jak się nagrzeje, to się rozchodzi, a drut jest robiony w taką agraweczkę, że jak ono stygnie, to drut go z powrotem ściąga w takie miejsce, jak powinien zostać. Kafle to jest ozdoba. To jest typowo ozdoba, bo mogą być i białe, i zielone, i małe, i duże, tak? To jest typowo, jak to sobie upodoba, tak będzie miał. I ten piec jest wybudowany typowo na drzewo. Tutaj nie ma węgla, nie był palony węglem, tylko drzewem i kanały są całkowicie inne niż były kiedyś, czyli same leżące, żeby długie kawałki drewna mogły wejść. Znaczy statystyki podają, że po 15 latach używania pieca on przynosi straty. Ale jak się wie, u nas się piece pali do tego stopnia, aż przestaną grzać. Ja mam tylko to szczęście, że z Dunem był u mnie tata, tak? I ja zawsze chciałem być i nim zostałem. Ale miałem też trudne okresy, żeby przetrwać i dotrwać do dzisiaj, tak? A dzisiaj to jest rzemiosło już. W tym piecu jakoś trafiło się nam, że jest haczyk, tak? Kiedyś to było jako haczyk do wszystkiego. Ściereczki, fartuszki wisiały, tak? To tak samo jak ten jest pełny od dołu, a kiedyś były wnęki pod piecem. Piece stały na nogach i ta wnęka służyła do grzania butów. Bardzo fajnie, blaszka nowa. Na ten piec postawiony taki mokry, tak jak się super pali. Tym bardziej, że tu mamy palenisko, dotąd mniej więcej, dotąd. Idzie jeden kanał, drugi kanał, trzeci kanał, tu wychodzi do góry i tu jest czwarty kanał do komina, ale on nie idzie prosto, tylko on zawija. Najpierw zawija w tą stronę, pod ścianę i dopiero idzie do komina. Czyli ma palenisko, komorę spalania, jeden kanał, drugi, trzeci, czwarty i piąty jest przez cały piec przeciągnięty i dopiero wylatuje. O, rura się nam zrobiła gorąca, tak? Także to na tyle wody, co on ma i jak on jest mokry, to według mnie bardzo dobrze się pali.